Ырыа-тойук аргыстаах республикатааҕы Анатолий Николаевич Семенов аатынан «Поющее мужское братство» эр дьон вокальнай ансаамбылларын көрүү күрэҕин кыттыылаахтарыгар ис сүрэхтэн үөрэн-көтөн туран итии-истиҥ эҕэрдэ! Республикатааҕы күрэх тэрийээччилэринэн буолаллар Саха Республикатын культураҕа уонна духуобунаска министиэристибэтэ уонна республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ. Быйылгы эр дьон вокальнай ансаамбылларын көрүү күрэҕин ирдэбилинэн саха, нуучча, тас дойдулар композитордарын айымньыларын толоруу буолар. Күрэххэ барыта 130 кыттааччы, 9 улуустан 15 эр дьон ансаамбыла Таатта, Уус Алдан, Амма, Нам, Эдьигээн, Сунтаар, Чурапчы, Хаҥалас, Кэбээйи кыттыыны ыллылар. Республикатааҕы Анатолий Николаевич Семенов аатынан «Поющее мужское братство» көрүү күрэҕин дьүүллүүр сүбэтин билиһиннэрэбит. Дьүүллүүр сүбэ председателэ, Саха филармониятын кылаабынай хормейстера, Саха Республикатын культуратын туйгуна Людмила Анатольевна Шумилова. Дьүүллүүр сүбэ чилиэннэрэ Республикатааҕы культура уонна искусство колледжын преподавателэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Елизавета Степановна Попова, Ырыа айааччылар союзтарын председателэ, Саха Республикатын норуодунай артыыһа, Егоровтар айар студияларын салайааччыта, Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо Алексей Васильевич Егоров. Дьону үөрдэ дьолу саҕа, дорҕоон кэрэтин, иэйии иһирэҕин күүтүүлээх түгэнэ, кыайыылаахтары бэлиэтиир кэммит тиийэн тиксэн кэллэ. Бастакы степеннээх лауреат дипломун биллэрэр Алексей Константинович Захаров. Дуорай эр дьон вокальнай ансаамбыла, салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Пономарева Саргылана Даниловна, Аппааны нэһилиэгэ Нам улууһа. Ой, то не вечер, то не вечер, не малым мало спалось, не малым мало спалось, ой, да во сне привиделась. Көрөөччүлэр биһирэбиллэрин баһаарарга сөбүлээбит ансаамбылгытыгар ырдыынты точка якыты точка ру сайтыгар олунньу 106 күнүттэн кулун тутар 5 күнүгэр диэри куоласкытын биэрэргитигэр ыҥырабыт. Ырыаны сэргээн истээччилэр, күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бука барыгытыгар үөрэр кыстастын, сырдык санаа доҕордостун, кэнчээри ыччаттарыгыт кэскиллэрин туһугар алмаас таас курдук чэгиэн-чэбдик доруобуйаланан, уһун үйэлэнин үөрүүгүт үксүү тэнийэ туруохтун. Кэскиллээҕи кэрэхсээн, ыллыктааҕы ыралаан, ылсыбыккытын ыһыктымаҥ, санаабыккытын саргылаан, көрсүөххэ диэри дьоллоох буолуҥ!